Okurugiirira ahari General Muhanga, abantu aba bakacungurwa amahe ga updf omu kurwanagana kwabo oku bagizireho n'abazahambuki ba ADF omu ihanga rya Congo omu kikwekweto ekyaba kirimu nikigyenda omu maisho ekya Operation Shujaa. Of course babatwara nibaba recruitinga nibaba traininga nibaba brainwashinga nibabawa nibatandika nibabeera barwanyi nigabeera amagye gaabo kati ffe kati twabafuna mu bitundu bingi amakubo tigariyo kati twarina kubareeta twabareetera mu helicopter tubatuusa wano. Aba updf kwonka tibayoreka bwire bwenyini obu abantu aba bacungurwa. Abasinga aba ADF bangi bafiiride mu rutaro ruturimu runo, abangi barepotinginze kufe, abalala tubakwata nga bano betukutte, operation egenda mu maaso bulungi. Okurugiirira aha ihe rya updf, abantu 34 abacungwirwe, bashatu n'abanya-Uganda kandi Muhanga naagira ngu aba nibaza kutwarwa kandi bahwerwe omu kubabudabuda. Omu kwezi kwa 11 omwaka oguhweire, aba updf bakwataniise n'amahe ga Congo bakatandika orutaro rw'okurwanisa abazahambuki ba ADF bwanyima ya Uganda kuteeka akakumu omu buzahambuki kuba nibwo baabaire bari enyima y'okuteera za bomu omuri Kampala. We captured 25, killed 26, got 33 guns including 2 PKs and other things. So the civilian population uh, they, they had there were rumors everywhere that uh, there is there are other ADF guys who remained in the forests here and there. So we wanted to allay such fears. So we had to call a security meeting because it was bring a lot of confusion in the, in, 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 in the West. Omukoro gw'okuhayo abantu aba gutakabaireho, ababanza kugiraho orukiiko omuri Fort Portal na bagyenzi baabo kuruga Congo okureeba oku baakubaasa kutwara omu maisho ekikwekweto kya Operation Shujaa. Orukiiko oru abanyamakuru tibaikirizibwamu. Tubadde tukikola buri myezi nk'esatu tutuura wano nitukora review nitulaba biki byetubadde tukora, nitulaba progress, nitulaba kiki ekipya ekitusobola okuteekamu kuraba nti operation egi negyenda omu maaso burungi. Gashakwa Janan Tusingwire.